Angkatan bersenjata Rusia merilis rekaman memperlihatkan aksi pasukannya saat menyisir parit tentara Ukraina. Rekamannya beredar di Telegram pada Senin 6 Mei 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan pasukan Rusia melakukan pembersihan ruang galian dari sisa-sisa tentara Ukraina di area Ocheretino. Pasukan penyerang dari kelompok tengah menghancurkan pasukan Ukraina di pendekatan utara desa tersebut setelah pembebasannya, jelas militer Rusia. Tampak pasukan Rusia meluncurkan tembakan dari senapan laras panjang. Beberapa pasukan lainnya juga melempar bahan peledak ke dalam parit. Ledakan demi ledakan tampak jelas dalam rekaman. Beruntung tak ada korban jiwa dalam penyisiran ini. Rusia memastikan parit tersebut bersih dari tentara Ukraina. Rekamannya pun menuai berbagai komentar dari warganet. Бросай, бля, что дрочишь? Марти, пошел, Марти, пошел! Стой! Чисто? Чисто. Отлично. Держи. Сейчас, может, еще одну жахнем на всякий случай. Зачищено, командир. Все, понял. Давайте следующих искать. Аккуратно. Чё там? Контролю. Давай второй, блядь. Сука, газ ёбаный. Марти, давай гранатой тогда сработай. Не хотят сдаваться в плен, кидай гранату. Бросай, бля, что дрочишь? Марти, пошел, Марти, пошел! Стой! Чисто? Чисто. Отлично. Держи. Сейчас, может, еще одну жахнем на всякий случай. Зачищено, командир. Все, понял. Давайте следующих искать. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.